Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Ustaz Muhammad Firdaus dan rakan-rakan sekalian. Saya Mazlan bin Amran ingin membentangkan tentang tajuk yang diberikan kepada saya, iaitu teori-teori komunikasi menurut Islam dan Barat. Sebagai permulaan, saya akan menerangkan apa itu komunikasi. Komunikasi adalah suatu perkara yang amat penting dalam kehidupan manusia, semenjak daripada peringkat awal kehadiran manusia di muka bumi ini. Mereka memerlukan kepada suatu sistem yang mengatur perhubungan antara sesama mereka. Berdasarkan kajian sarjana barat, manusia berkomunikasi dengan menggunakan bahasa isyarat dan juga melalui lukisan yang dilukis di dinding gua pada peringkat awalnya. Kemudian, komunikasi manusia berkembang pesat selaras dengan perkembangan kehidupan mereka. Terdapat banyak sekali teori mengenai komunikasi. Tapi pada kali ini saya akan menerangkan beberapa teori yang telah saya dapat, iaitu teori yang pertama ialah teori uses and gratification ataupun teori kegunaan dan kepuasan. Teori ini pertama kali diperkenalkan oleh Herbert Blumer dan Elie Houkes pada tahun 1974. Pengguna media berusaha mencari sumber media yang paling baik di dalam usaha memenuhi kebutuhannya. Artinya, pengguna media mempunyai pilihan alternatif untuk memuaskan kebutuhannya. Untuk teori yang kedua, iaitu teori The Spiral of Silence. Teori The Spiral of Silence atau spiral keheningan dikemukakan oleh Elizabeth Noel Newman pada tahun 1976, berkaitan dengan pertanyaan bagaimana terbentuknya pendapat umum. Teori ini menjelaskan bahawa terbentuknya pendapat umum dibentukkan oleh suatu proses saling mempengaruhi antara komunikasi massa, komunikasi antara pribadi dan persepsi individu tentang pendapatannya dalam hubungannya dengan pendapat orang-orang lain dalam masyarakat. Untuk teori yang seterusnya ialah teori konstruksi sosial media massa. Gagasan awal dari teori ini adalah untuk mengekori teori konstruksi sosial atas realitas yang dibangun oleh Peter L. Berger dan Thomas Lackman pada tahun 1966. Mereka menulis tentang konstruksi sosial atas realiti sosial yang dibangun secara simultan melalui 3 proses, iaitu eksternalisasi, objektivasi, dan internalisasi. Proses simultan ini terjadi antara individu satu dengan lainnya di dalam masyarakat. Bangunan realiti yang tercipta kerana proses sosial tersebut adalah objektif, subjektif dan simbolik atau intersubjektif. Seterusnya adalah teori model Lasswell. Salah satu teori komunikasi massa yang pertama dan yang paling terkenal adalah Harold Lasswell. Dalam artikel klasiknya pada tahun 1948 mengemukakan model komunikasi yang sederhana dan sering diikuti banyak orang, yakni siapa ataupun who yang berbicara apa ataupun says what dalam saluran yang mana, in which channel, kepada siapa ataupun to whom, dan pengaruh seperti apa, iaitu what that effect, mengikut Little John pada tahun 1996. Teori yang seterusnya adalah teori Paul Lazarsfeld. Teori ini berawal dari hasil penelitian Paul Lazarsfeld mengenai efek media massa dalam pemilihan umum pada tahun 1940. Kajian ini dilakukan dengan andaian bahawa proses stimulus bekerja dengan menghasilkan efek media massa. Namun hasil penelitian menunjukkan sebaliknya. Efek media massa ternyata rendah dan andaian stimulus respon tidak cukup menggambarkan realiti audien media massa dalam penyebaran arus informasi dan menentukan pendapat umum. Teori yang seterusnya adalah teori The Expectancy Value Theory. Philip Palmgren berusaha mengatasi kurangnya unsur kelekatan yang ada di dalam teori uses and gratification dengan menciptakan suatu teori yang disebutnya sebagai expectance value theory ataupun dalam bahasa Melayunya teori pengharapan nilai. Dalam kerangka pemikiran teori ini,
Kepuasan yang anda cari dari media ditentukan oleh sikap anda terhadap media. Kepercayaan anda tentang apa yang suatu medium dapat berikan kepada anda dan evaluasi anda tentang bahan tersebut. Sebagai contoh, jika anda percaya bahawa situated comedy ataupun sitcom seperti senario menyediakan hiburan dan anda senang dihibur, anda akan mencari kepuasan terhadap keperluan hiburan anda dengan menyaksikan sitcom. Dan untuk teori yang terakhir ialah teori dependency theory. Di dalam model, mereka mengusulkan suatu yang bersifat integral di antara pendengar media dan sistem sosial yang lebih besar. Teori ketergantungan terhadap media mula-mula diutarakan oleh Sandra Ball-Rockiach dan Melvin Devler. Seperti teori uses dan gratification, pendekatan ini juga menolak andaian kausal dari awal hipotesis penguatan. Sejalan dengan apa yang dikatakan oleh teori uses and gratification, teori ini mengandaikan bahawa khalayak yang tergantung kepada informasi yang berasal dari media massa dalam rangka memenuhi keperluan khalayak bersangkutan serta mencapai tujuan tertentu dari proses media massa. Terdapat beberapa rujukan yang digunakan, iaitu daripada sumber eksperimen, sumber rujukan dan sumber etnografi. Sekian itu saja dari saya pada kali ini. Terima kasih saya ucapkan kepada Ustaz Muhammad Firdaus dan rakan-rakan sekalian. Sekian, terima kasih.